Sobat Ali semuanya. Jadi beginilah kualitas suara atau kualitas peredaman kabin di New Expander 2022. Dapat kita lihat di luar itu suasana hujan deras banget. Jadi beginilah suasana kabin ketika hujan deras. Masya Allah. Nah, inilah contoh-contoh mobil yang melawan arus. Jangan ditiru yang kawan-kawan ya. Nah, ini sosokan ini. Astagfirullah. Masya Allah. Kecelakaan lagi, sobat lagi semua, kecelakaan lagi. Nah, Masya Allah.